Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Ó Allah, Allah, ki dahá. Ó Allah. Há? Ó Allah. Há? Allah, ki dahá de. Ki dahá de, Khuda. Inde bari ó, beci beta lage, Allah. Ó Allah. Ó Allah. Ó bari ó. Al ulamau warasatul anbiya. Miras, miras. Ó bazi. Hoikka ze buzaitam bazi ól, haré hoitam. Ki hoiyé de itará? Boyanor mazé hoiyé de illa fúnni to. Al ulamau warasatul anbiya. E miras niki? 2025 or September or 18 tarikor mazé ibá nobir miras niki? Alhamdulillah. Allah pakor beca beci cukuriya gorir. Hénggen tuáñrar gún ziyán goijjó, yían Allah no só diye, gollot óiye de tuáñrar gún. Tuáñra ki hoór barbar? Al ulamau warasatul anbiya. Ki hoitam? Beci bazi. Hotá no aiyér to, no aiyér, no aiyér. Hotá no aiyér. Bazi zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottu dua. Aijja óilde 18 tarik September 2025. Añí gorí onorar muúntu aiccí bái. Ki hoitam bazi, hotá uddá boni giyé. Toi, aiccí alhamdulillah kessú hotá onorare hoó forer. Eçé gotá hailla zibá niki añárar muhaddes sábe bisa, maf saiyé, meherbani gorí one bidi no saiyó, onore hoidde no. Ar zin niki Allar Kuran edde hadis mozin, Allar word mozin, nobir word mozin solodde, hétarar iyó no. Ar zin niki tura tura olfo olfo fanna gorí ore baade maincóre kafer fatowa dódde tara. Tuáñrare gotá hailla sabut di no. Toi zibá mufti Rahmani hoiyére zibá niki nam asé, onere añára dilor sáte maf gorí di, one añárar bidibi no goríyo. Tuáñra honikka iye híbar baza di ar honikka iye bidibi no banaiyó. Híba, híbar gán híba nize baze cíkar gorí aiccé, hámaká insanottú gollot asé, en gorí cíkar gorí aiccé no. Eçé uggúa ar uggúa kafer hoiyére direct illa sina tina ere diyóre, bade kafer, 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 kafer. Alem ókkolor biyaddobi, alem ókkolor biyaddobi maijjila de, ín hoçé hoçé ya hodurot. Ya kene bode tuáñrar Bangla halot kene bode? Há? Alhamdulillah, cúkuriya, onorare kessú hotá hoi. Social media mazé sabut ói zargói de, ín Allaye sabut goródde. Ín añára sabut goródde no, ín hone goródde? Allaye sabut goródde. Tóile añárar alem ókkol, tuáñrar nam no dóri de, ibá ki añí, kiye kiye Bangladecor engor, kiye kiye de asé Bangladecor kemot engor. Zeri ar óibo. Hotá kengori buijjó, yá añárar añctho añctho faiyé hoçiyá diyan, añí nam no hoir. Añí 1 gonta hañsé asé research goijjí, research gorí faiyí, faiyóre baade tuáñrare sabut no hoir diyan, male ferecani no óiyo. Kiyólla añí goijjí gile, namor uore piya goijjé bide tolla, namor uore bide tolla. Tóile ekkán hotá onora tuáñra zebabe goillá añára de, hoilla toilla uddú uçí giyói, ó bazi ze hísab gorí ore Bangladecor kemor mazé bana ekkana gorí ore, hodún an buzabuzi mani ki hodún no buzé de bái, etara bóli buzito bóli ore, ziba superstar hoór, Ítar halottún soó tuáñra. Íte ar moto tuáñra beggúnottú foór dórer maf sar, abata zete dile, íte zeilla zane héilla ókkol hoór. Na hítar mazé age hoiddé, añí ítar bókto óiyore hoiddé no mata. Añí life or mazé añí tar hotá ín, añí ín ek kinare félai di. Ar uggwá bái Jono Singh de bái, íba yó kessú hotá hoiyé, añí ítarar babote video honóttor no banai. Tóile hodún no buzé de bái endilla buli yore, ettó ekkán hamolla buli aijja tuáñrar uore hottóttor beijjoti ókkol aiyér. Ín BDB no niyalaitó, koume zatiye no niyalaitó. Tuáñra hórgom no goittá, koume ín BDB no niyalaitó. Tuáñra héçe aró ki hoiyó? Hotá hoité zudi ki hoité ítarattú. Zati bái endilla hotá hoité zudi ki hoité kiyólla, barbar hotá yián uçí de kiyólla hoité gile, al ulama warasatul anbiya, tuáñra barbar hotá yián hoó, Allah ín goittó no hoó. Al ulama warasatul anbiya hoó de yiánor mani añí uore lamat yiánottú beggúnottú neçottú lamaiyóre sailam. Te éçe hoitó saádde, zibá nobir mirasdar óibo honnúa en hoitó gile, zibáye nobiye zendilla hoiyé héndilla gorí mani giyé, íbare nobir mirasdar hoiyé de. Endilla gorí mora kura hoiyé gorí thañçar de ítarare nobir mirasdar hoibo né? Ó Rohingya zati baf bái, alem hozorot ókkol, murubbi ókkol, añára tuáñrare aib zahir gorí de no, añára to aib zahir gorí no, duniya kagor ói giyé goi. Tuáñrare buzáibolla ainné de. Tuáñrar dilla maincóre zodi záñr sole fiçe dóite gile, obadiyot duniyar mazé ar táka foribo lage de. Ar tuáñra keéngori duniyar mazé muk niyalaiba, tuáñra keéngori duniyar muúntu muk daháiba? Há? Hotá buzí faron né bái? Te hétolla bazi ól boddol social media mazé honó ekkán hotá hoité, honó ekkán ham goitté, hotár ekkán duniyar mazé ki gorí félaiyo, nam mane borbad di félaiyo, ar ekzonolla gañra goríyore, tuáñrar fiçe uore tuáñra beggún hosar agun tuli loiyo. Ya aró beci dóilla BDB ókkol der. Ín tuáñrar muúntu dahái farim né? Ya tuáñrar beizzoti óibo de hétolla. Há? E Malaysiat faliyo héndilla, Bangladecot faliyo héndilla, Saudi Arab faliyo héndilla. Eçe añí tuáñrar nam no hoiddé de, nam no loiddé de. Gura gura 7 bosóijja, 8 bosóijja, 10 bosóijja maiyafuaindóre dóriyóre matá añára diyól de híin eçe, eçe asé, Thailandot asé, baade, Bangladecot asé, hás goríyóre, ó Allah, tuáñrare añí hoilla gorí buzáitam, bazi ól boddol. Te hétolla, tuáñra zendilla goríyóre meeting goijjó, zendilla gorí meeting goijjó de yíanolla bóliyóre, tuáñra to añárar moto héle meeting gorí, zibáye kafer bóli hoiyóre, thaik thaik gorí, engori zariyóre, báñgi félto sar. Añárar mufti sábe zendilla maf saiyé, tuáñrattú yó héndilla koumor muúntu, tuáñrar nizor gollote de yían koumor muúntu dahái diyó. Tuáñra zodi dahái no do de gile, tuáñrare thaime thaime endilla koume beizzoti gorí gorí koumor muúntu tuli aníbo. Étorombá tuáñra rasta no faiba. Na? Te tuáñrare ki hoilam de, zibá niki tuáñrare foriyóre funáilam, íbar mani óilde, Allar nobiye ze surot loiyóre ham goijjé, héndilla gorí mainne de híbare nobir mirasdar hoó de. WY Chowdhury goré de híbare nobir mirasdar hoó de no. Hotá buzí faijjó né? Héndilla maiyafuaindóre, héndilla cágir fuaindóre, mora kura sesa ma sesa de ítare nobir mirasdar hoó de no. Ar beggúnore hoó de no, saiyó abar to. Tuáñra ar moto, añárálla Malaysiar mazé bisar tisar no diyó. Hotá buzí faijjó né? Bou uggúa táki ar uggúa laf goríyóre, bou hangoré de híbare honó nobir mirasdar hoó de no. Hók uán mari goríyóre, ar uggúare de asé, zindigi borbad de féle de híinore nobir mirasdar hoó de no. Hotá hoité mouka gorí diyé de tuáñre. Ki goródde? Hotá hoité mouka gorí diyé de tolla añárattú hoó goródde. Há? Tóile yala duniyair mazé ín, ó Allah, duniyair mazé dekíle ín meçi sedi gol bic hái foran de bolon baade honó surot nai. Hás gorí, kiyólla hoitó gile, ehón hotá hoitó héçe nizor gaar uore fori giyé goi, aizar goi. Kiyólla hoitó gile, nizor mou hoité, báina hoité, bái hoité, fuain hoité, zedún asé beggún moloi. Añár bunore hoitó. Órai, bolod ókkol. Tuáñrare hoitó, añár bunore hoitó, tuáñrare hoitó no, duniyar maincóre hoitó no. Añáttu 100 háñsa así moloi asé, ítarare hoitó. Iín goríba de tuáñra? Órai beyadob ókkol, anari ókkol órai. Last ottu tuáñra amamore, baalore, arekkán hotá. Tuáñra giya ki alemor mukóttu fúnilam, amam bái aindor mukóttu fúnilam, tuáñra Bangal hoó de íba ki? Íba lofzó ki? Íba tuáñra hono hoité hoité Bangal lofzó ki? Bangal haré hoó de? Añí tuáñrattú ekkán sual gorí de, fura Rohingya zatittú ziíne niki tora mora bec kam gorí zano, gorí zano. Bangal hoó de ki? Bangal haré hoó de? Bangal haré hoó de? Ki añára Rohingyare hoó de niki, Hindure hoó de niki, Bangladecor maincóre hoó de? Bangal haré hoó de? Ora barbar lofzó zubanottú Bangal, Bangal kiyá goró? Ki mane ki? Bangal haré hoó de? Tuáñra áte só gozai ere Hindu golla banai de bolo Rohingyare. Amam hoile, yián giyé de tor, etolla tuáñrar bútore fokora beci. Kiyá tuáñra ziíne tora mora elóm foijjó, hé tara Bangal, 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 Bangal hoó de haré, haré hoó de Bangal, Bangal lofzó ki? Yián ki, ki hoó de yián re? Meherbani gorí hono Rohingyar baf bái, hono murubbi ókkole Bangal hoiyóre lofzó yián no niyóle, tuáñra Bangal hoó de Hindure. Hotá buzí faijjó né? Ziín hala koum asé, Kepuli asé, híinore Hindu, Hindure Bangal hoó de. Hotá buzí faijjó né? Tóile meherbani gorí Allar waste tuáñrare añára hátot fót dóri maf sair. Hotá buzí faijjó né? Tóile yián tuáñrare icára didde, tuáñra endilla, endilla samot bazaiyóre, ende bodor goríyore, tuáñra nizor híkka báfi no sai, ar tuáñrar fiçe uore tuli dibálla cesta no goijjó honó ottór mazé. Ar tuáñrar zodi boyan gorá foredde dekíle, tuáñrar attú aththa loiyóre, attú aththa loi zodi tuáñrare koumor modde tuli dóri diyé dekíle, tuáñra beci corom faiba. Corom no faide ekkán ham goró goi. Añára zedún goijjí beggún gollot, ukkar bazai diya foidde no, ziín niki córiyotor ulto, ukkar bazai diya foidde no, yián to ham kam hoó foribo tuáñrattú. Endilla nizor bútore yó golti asé de yián báfiyóre ar zonore héndilla sañriyóre hotá no hoó. Buzí faijjó né? Onorare buzái diyé de kiyá, tuáñra añárare hotá hoibálla rasta gorí dódde. Wallah billah tallah, hoódde 160 zone, hozon? Mui media hísabe 160 zone BDB yián mor hañsé foóñsaiye, Saudi Arabottu, Malaysiattu, Thailandottu, Amerikattu, 160 gua ali mui ya hotá hoibar agottú boinnom, ya hotá hoiyóre baade hozon hono. Hotá buzí faijjó né? Tóile endilla zodi jáñr sole baijja dóri dekíle, tuáñrattú duniyar mazé táka foribo né? Só hintu, ekkán gorí só. Ó Allah. Honke zaitam bazi. Inde kesa, kesa. Nun hái bala de bala, nun hái bazi ol. Há? Allah, í ki dahár? Há? Endilla zodi jáñr sor bira há foredde dekíle, aijja hono amar mazé endilla jáñr sor bira há ede nai. Buzí faron né onora kessú? Há? Orai zin, ki, uán hoiyum né? Yián hoile tuáñra beggún buzí zaiba goi. Mouloir nam dóri no diyan le mosibot giyé dibo. Zin niki Arkanor mazé 24 gonta bazu añdot accíl. Zolir hañsa hañsa, tiañrar hañsa hañsa. Hínolla bóli tuáñrar gom asé de, hínolla nambor bazar goi. Buijjó né? Ar tuáñrar bútore bisar nái. Tuáñrar bútore, tuáñrattú zodi bisar táke óile, aijja tuáñra e beizzoti mazé no foijjá. Social media mazé tuáñrattú maf sai ar óitto. Kiyólla? Tuáñrar bútore gollot beci de tolla. Hotá buzí faijjó né? Añára tuáñrar izzot loi kélaidde no. Izzot loi kéladde hín, maincé tuli dóredde hín, fottí zonor háte háte óiye kessú hotá tuáñrare buzáibolla saidde. Endilla goru suda ham ar hono ottór mazé no goijjó. Beggúnore hoóidde no. Saiyó, beggúnore hoóidde no, añí tuáñre barbar hoói. Ezzonolla bóli, uggúa gossor dhekor mazé zodi undur mara foijjé, honókko teilla sura mara foijjé, gosso ín háram ói zagói, ín ar hái no fare, félai diya fore. Montor gosso ín hono háram no, ín hálal. Fare né, tuáñra córiyotor mazé fare né, hái fare né? Yá yó tuáñra hodún gorónor zoriya, zontu zone gorónor zoriya, fura duniyar Rohingyar zindigi Uluba tuluba ókkol asó, onora uore hottóttor bonnam ókkol ói zargói. Bana héçe bóli no, Bangladecót bóli no. Te eçiyar hotá to tuáñrare hoói no fari. Ki hoijjá? Inde aró betala. Saudi Arob saile aró betala. Hé? Thailand saile aró betala. Te haré hoitam, haré buzaitam. Toi tuáñra social media mazé héngela goró. Tóile barir mazé hotá buzaite zaite dibáiye niki, gota hailla tuáñrare añí dari sabut aní di, añárar kari, Pakistanor zibá niki Cék Kari Mosud asé, muhaddes mufti Kari Mosud asé, íbaye tuáñrare bála gorí buzai diye. Honó uggúa insanore kafer buli hoiyóre honó uggúa lofzó hín hoibar Kuran edde hádisor mazé nái, hén hoiyé de thaimor mazé tuáñra dolil hontú fai de. Há? Ekzone hoódde al, ó bari, ikká hoiyó no, no, ikká hoilé, ikká hoilé bála no. Hotá buzi, buzi óiye na, kiyólla sori, sori zaibi, sori zaibi. Sori zaibi de tolla. Cúkuriya gorir bái, hotá lamba ói zaibi. Añí eddúr lói fari, añí buzi óiye na, next part or mazé añárar Mahbul Alom Mizar báiye arekkán hotá bidi, añár hañsé foóñsaiye, hotá tulile lamba ói zaibi, eçé añárar uggúa murubbi sáb. Saudi Arob ottu kessú hotá hoiyé, iín kessú añí tuáñrare fúnai felai, fúnai felai de óile onora buzí fariba. Te ki hoitó saádde barbar Rohingya zatilla hók olla abas de de híinilla uggúa bái. Te ibáye ki hoitó saádde yián ekkán gorí onora fúnilo, zanilo. Hotá buzí faijjó né? Te añí hotá cúru gorí felai, hotá cúru gorí felaile onora buzí fariba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loi onorar muúntu házir ói giyé. Ar kalimat ottú, awaz ottú honó ekkán zodi bec kom fai de óile, jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, maf gorí diba buli acá gorí. Te aijjar kalimat ín de asé ki nam hoó, Kingdom of Arkan TV channel or torfótti onorar hañsé foóñsai diyum buli acá gorí. Yar baade tarík óilde 17 tarík, 17 tarík de asé 9 mac, 17 tarík 9 mac 2025. Mor báiyain, onora hámica zendilla gorí fúno, aijjar kalimat ín héndilla dorkari buzíyaré fúniyaré, onora age zendilla kodom boçór, héndilla age kodom mariba buliyaré, nizor piyara woton Arkanor azadilla buliyaré, nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré basai loibolla buliyaré, Mog Bormar terrorist or genocide ottú nizor dinul Islamoré piyara woton Arkanor mazé kaim goríbolla buliyaré, mor muhtaram báiyain, zedún báiyain de Allah diyé de jan, Allah diyé de maloré Allar rastar mazé kurbani gorór. Awwalan Allar cúkuriya, Allah tabaraka wa taalar fozol ar karom ehsan. Yar baade onorar beca beci cúkuriya. Aró mozid anjam di zaibolla Allah tabaraka wa taala. Añár Arkanor zedukkún imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin asó, Allah tuñí añára beggúnore kobul gorí lo. Allah tuñí añárare duniyar kamiyabi yó do, ahérator kamiyabi yó do. Allah tuñí añárar amir sábor, añárar lidaror háyator mazé, rizikor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot diyo. Hár kisíma oba bola musibot ottú duniya de ahérator dunú jahanor bola musibot ottú Allah hefazot goijjó. Duniya de ahérat dunú jahan Allah kamiyab goijjó. Allah tabaraka wa taala añárar amir sábore zetodin añárar Arkan azad no, etodin foijjonto añárar Arkanor azadilla buliyaré, din Islamor hédmotolla buliyaré, nizor koumor hédmotolla buliyaré Allah tabaraka wa taala kobul gorí louk. Tóile mor báiyain aiyó, añí ki hoitó saidde onora ekkán fúno, yián di duwá uggúa báiye hoódde bidecót mazé tákiyaré, AC rumor mazé tákiyaré, berber ór kiya, ekkán héng hoór. Aiyé na eçé gol gái, héng hoór. Dusára nomboror mazé hoódde, añáráre kiyá bana lorai goittó zaito hoór? Lorai tui gorí no faron né? Lorai tui yó tottú gorá no faron né? Bana tui añáráre théli théli kiyá tákos? Lorai tottú gorá no faron né? Héng hoór. Hotá bettú beci cúndor hotá. Bana rifuji ttu ki lorai foros óiye né? Rifujir baár mulukot asé de, lorai hítarattú foros no né? Óiye to. Tóile Ela añára AC rumot tákir hoór, tará terfalor tole tákir hoór. Hotá to beci cúndor hotá, laik hotá, ya kabile kobul hotá. Mor báiyain, terfalor tole tákir hoódde beci kabile kobul hotá no niya. Baár decór mazé AC rumot tákir hoódde beci kimoti hotá no niya. Hé, aiyó báiyain, tóile ekkán añára gour gorí fúni sai. Baár decór mazé zetará táker, ítararé terfal hone diyé? Roún, fiyas, ada, cúana mas, baade de asé ki nam hoó, tel, dhail, sona, ata, moida, soilor bosta, baár decór mazé AC rumot tákir hoódde ítararé hone diyé? Dhaktor hone diyé? Fura duniyaiye, fura duniyai tagor dháladde rifúzir uore. Tó baár decót táke de ítararé roún uggúa hone diyé? Fiyas uggúa hone diyé? Fáça terfal hone diyé? Te táibolla góror tola hone diyé? Bíçar tola hone diyé? Rifúzire fura duniyaiye bíçar tola diyé de no ni, Bangladecóttu loiyaré. Bangladece saásita gorér de no ni, fura duniyaiye saásita, UN e saásita gorér, Human Rights Watch e saásita gorér, OIC e saásita gorér, fura duniyair insane saásita gorér, Bangladece lalon falon gorér, saásita gorér. Baár decót asé de ítararé fáça terfal hone der? Baár decór mazé zetará AC rumot fén hoi onorá engori gus maror hánnar. Saiyó ya. Baár decót asé de ítará fáça gal maror, gus maror, hén hoi biyadobi zetará gorór, ítararé hom diya. Toré roún ó dedde óile, ada yó dedde óile, fiyas ó dedde óile, sona yó dedde óile, dhail ó dedde óile, mas ó dedde óile, fúana mas ó dedde óile, toré soilor bosta yó dedde óile, toré dabai ocúd ó goródde óile, tui táibolla, gúm zaibolla, tor bou fuain loi, toré de asé góror tola yó diyé de óile, baár decót asé AC rum, AC rum hoi hoi gal maródde, monca fura goróiya bekuf. Hítare hín hone diyé, híte hín hoçé dikké, hín hoçé faiyé? Taib. Dusára nomboror mazé tui yó aiyaré gol gai, bana añáráre kiyá thelor hén hoódde óile, accá, mui yó tui yó beggín añára bidecór gín, baár decór gín, rifúzi goillí goi. Tó tui eçé ki hábi? Hála tiyar hoçé fabi? Dabai ocúd hoçé fabi? Toré saásita hone goríbo? Toré helpar hone goríbo? Toré helpar goríya, zeilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa jomaat kaim gorí baár decór mazé, das kiyam Modina Corifor mazé rakíyaré zaito goi, ar hodún loi. Tó héndilla toré helpar hone goríbo? Toré elac hone goríbo? Toré hána hone dibo? Toré hála tiyar hone dibo? Beggín goillí goi. Arkan azad goríbolla beggín goillí goi. Zodi Arkan azad goríbolla beggín goillí goi de óile, thík añáráre dabai ocúd hone dibo? Te ziín cóhid ór hítarar baf mare, hítarar bou fuaindóre hone falibo? Thiañ foicá hone dibo? Hána racon fatire hone dibo? Hála tiyar hone dibo? Ítarar hañiye hañiye musaada gorá foribó ni? Allaye hoódde, "Bi amwalihim", zedún Kuranor ayat asé, beggúnor ayator foóila cúruttí, ó buz maincór fua, ó nahál maincór fua, ó komzuror fua komzur, toré buzái diyum diya. Zedún jihador ayat asé fura Kuran Corifor mazé, Allah tabarak wa taala "bi amwalihim" agottí hoiyé de no ni? Tó añára mal théli no dile, tó jan diya híyan bekar no óibo? Tó tor sáikka tor maa boinaindóre zena gorí mari félai de óile, kotol gorí fura di mari félai de óile, tor héndilla jozba, tor héndilla gairot, tor héndilla de asé kuwot, añárattí zahir óibo né? Añárar sukor uore de hín no mamela. Hé tóile tui ham híyan gorónor mazé foroz ain no né? Mottinora tui akorob no né? Tin forike ham soler. Duniyair midiya loiyaré, duniyair ain adalot loiyaré, duniyair ofis adalot loiyaré, uggúa théli dóijje de uggúa jomaat asé. Ar uggúa mal loiyaré théli dóijje de, Allaye hoiyé de, "Bi amwalihim", mal loiyaré théli dóijje de uggúa jomaat forik asé. Ar uggúa jan loiyaré théli dóijje de uggúa forik, tinnúa forik. Agor zomanar mazé, Allar Rosulor zomana. Mazé duwá forik. Uggúa mal théli doiya forik, ar uggúa jan doiya forik. Ehón jan doiya forik uggúa, mal théli doiya forik uggúa. Ar uggúa duniyair midiya loiyaré, duniyair ain adalot loiyaré, duniyair ofis loiyaré, duniyair ain kanun loiyaré théli dóriya, keén théli dóriya, añárar hókolla añára ham ín gorí de. Añáráre nahókot genocide goijjé dé, añára honó kiyór hókor uore zaidde no. añárar hókor uore añára táibolla saidde. Héen hoói théi dóriya, alhamdulillah, hókor jomaat Al Yakin ARSA ttí beca beci mozbut. International wing zibá hoóra, ARSAr international wing beca beci mozbut. Óine no, tuáñrare añí dehái di. Ar ARSAr zibá policy maker buli hoór, híba yó beca beci mozbut, alhamdulillah, alhamdulillah. Tóile international wing loiyóre zibá ham gorá foribó hoór, híba Al Yakin ARSAr beca beci mozbut. Keén mozbut de, baáror gundá ókkole, baáror Yurop Amerika táke de gundá ókkole, ar hodún obuz moloi ókkole, zothíyare ARSAre hóraf banaibólla, Al Yakinore hóraf banaibólla, OIC loiyóre kucíc goijjé né? OIC loiyóre zibá plan gorí sakka gúrai kucíc goijjíl, híba ma fel giyé né? Fel giyé. Bangladec loiyóre zibá sakka gúraiye, zibá ARSAre hóraf banaibólla, Al Yakinore hóraf banaibólla, Ruáingar kissú obuz moloi, Ruáingar kissú de asé, obuz de asé, ki nam hoó, dhakka mastor de asé, zetará asé, mastoror namot de asé, begairot ókkol, hítara Bangladec loi zothíyare ARSAre hóraf banaibólla sail de fel giyé né? Hé, fel giyé. OIC loiyóre sakka gúrail de íba fel giyé né? Fel giyé. Human Rights Watch loiyóre zibá goijjíl, híba mazé yó fel giyé. 44 Right loiyóre, 45 Right loiyóre zibá goijjíl, híba mazé fel giyé né? Begairot gundá ókkol, bekuf ókkol, nizor Ruáinga koumor beiman adanari ókkole, nizor hókor jomaatore hala kalar goríbolla zibá 45 Right loiyóre biriyare sakka gúrail, fel giyé né? Fel giyé. UN loiyóre zibá sakka gúraiyóre begairot ókkole, komzur ókkole, damicor fuain damic ókkole, zibá sakka gúrail ARSAre hóraf banaibólla, híba mazé fel giyé né? Giyé. Tóile ARSAr international wing loiyóre zibá ham gorér manúic, ziín ham gorér, híin hondilla mozbut? Fura Ruáinga koumor obuz begairot moloi kissú asé de ítara, am bekkúnor homot de no. Obuz mastor ziín de asé, munafek beiman asé, ítara beggúne zothíyare ARSAre hóraf banaibólla, ARSAre duniyattú furai felaibólla sail de faijjé né? Hoduggún gundá tuli diyére kotol am goijjé alem ulama ókkolore, ARSAr manúic kó hoi, 24 gónta kotol am jari gorí diyé. Kissú Mogor plan mazé goillé, Mog bagi boniyére ARSAre hótom goittó sar. Faijjé né? Kissú Bormar government terroristor plan goríyére, Bormar government terroristor fúañti óiyére, ARSAre hótom goríbolla sail de faijjé né? Ruáingar beiman anari fosa ókkole no fare. Tóile ARSAr fúañti Allar hát asé né? Allar nusrot asé né? Allar modot asé né? Sóong gorí hoilé kofara diya foribó né? No foribó. Wallah, wallah, wallah. Hókor jomaat Al Yakinor uore Allah tobarok wa taalar hát asé, Allah tobarok wa taalar nusrot asé, Allah tobarok wa taalar gabi modot asé, yián mani logói. Tóile ze manúic óiye hoór, tuiyó gol gaicána, tui muiyó goille goi, mor zimmadari tui adai gor gaicána bidecór mazé? Ziyán mor koumolla zimmadari adai goromor, ziyán mor din Islamolla zimmadari adai goromor, ziyán mor wotonolla mor zimmadari adai goromor, hé zimmadari gán tui adai gorí faribi né? Aisá, tui zodi rejjal óiye dóile, tui hottór mastor, tui hottór moloi, tui hottór siyasotdar, saá gaicána goliyaré. Tui no zani no fúniyaré, tuiyó gol gaicána, AC rumot, héen hoói faça gal maro de bekuf fua bekuf, saittingar fua saittinga, hé bekuf ói no goris, gal bon gorí fela, toré húciyari diya zar. Tin part e ham, uggúa jan doiyar part, ar uggúa mal doiyar part, hín Allar mazé part hín banai diyé dé. Ar uggúa duniyar ain kanun loiyaré théli dórar part. Tóile alhamdulillah, hókor jomaat Al Yakin ibár uore Allar hát asé, Allar nusrot asé, Allar modot asé, yián yakin goris, biccác goris. Zedún begairot ókkol asó, zedún munafek beiman ókkol asó, bekkúne aijja foijjonto kucíc goró de, kessú gorí faijjó né? Mog terrorist loi biriyaré, zeto boro zulum goijjó, héilla hókor jomaator bútore goliyaré, alemor namot, mastoror namot, awamor namot, zeto dhilla hoñcori faijjó, biyadobi gorí faijjó, hoñcori diyaré ki gorí faijjó? kessú gorí no faro. Hé, Bormar government loi biriyóre ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro. 45 light loiyóre biriyóre ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro. OIC loi biriyóre ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro. Bangladec loi biriyóre ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro. Gunda boniyóre hókkor jomator maincóre mariyóre ki gorí faijjó? Hóñsori diyóre ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro, munafek ókkol, beiman ókkol. Hótom ói zaiboi de. Batel hótom óibo incállah. Batel hótom óibo incállah. Batel hótom óibo. Allah batelore hótom gorí de. Hókkore kaim gorí de. Adolore kaim gorí de. Insáfore kaim gorí de. Jazakallah khair. Alhamdulillah, onora, yián to añárar murubbi sábe kessú hotá hoiyé, onora fúni faijjó. Cúkuriya gorir. Ar zedún báiyain social media mazé añárar loi contact goríbolla só, Allar waste meherbani gorí honikka call no maijjó báiyain. Voice diyó. Kiyólla hár time mazé, hotónor mazé honilla ham goré de yián. Kiyólla añára, añára to media óiye, añára to dhoilla bodhoilla ham ókkol gorá foré, video edit gorá foré, lighting gorá foré, dhoilla bodhoilla gorá foré, hísabe onorar call receive gorá no zaile onora perecani no óiyo. Toi meherbani gorí call no maijjó, voice diyó, time or uore zetún fúni fari onorare zuab diya zaibo. Toi meherbani gorí yián ekkán gorí meherbani goijjó, kiyá media hoó de íbattú hár ek dhilla ham asé. Te tuáñra mobile or mazé call marat tákiba, tuñí ezzone mariba, ar ezzone maribo, ham gorá no foribo. Etolla tuáñra voice diba, time or uore zetún añára somoi fai onorare zuab diya zaibo. Eddur óile buzí faijjó, cúkuriya gorí. Toi yián to kessú mojburan hotá onorare hoó foijjó, hoó foijjó, onora bec hon no buzíyo. Kiyá halotor uore tuli ana foredde, kiyá tuáñrar bútore gollot dahá zadde beci, etolla ba. Tuáñra óilde sada horar mazé durottú dak dahá za. Hotá buzí faijjó né? Ekkán tani kesi buzí loiba de héin loi do mamala. Amame zodi edún goille dahá no zaibo kiyá, tará amam no buzé. Tuáñra kiyólla? Endilla mikká mari. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Fúniya, buzíya, like goríya, comment goríya, share goríya, onora beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.